Bani ko ninyo guys, kay ako ra usa. Ningaw kayo. Ako ra usa guys. Uy. Sama ni. Uy. Ikaw nagsig. Kinsam ni. Uy, tikboy. Ikaw man na ina. Nagusa ka diya tikboy. Nangalot ko kwan. Ha? Balanghoy kay wa may panihaponon. Oh, yan mo tikboy. Uy. Nya gikan ko eskwelahan. Wa day bugas sa balay. Mao ba? Nya Nangalot na lang kag balanghoy. Nya na din ay unod diya. Tikboy. Magwala man siguro na unod diha. Dagko kay sulod. Be, nakakuha na ka? Be? Ay, sus, tikboy. Ano yung balanghoy, tikboy? Oh, mo ni imported nga balanghoy. Ha? Mo ni imported nga balanghoy. Sus, ginukon mo, tikboy. Bato, magula, tikboy, oy. Di man na, balinghoy. Tao ni mo, tikboy, oy. Wow, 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 wow.